tusun tawntung i omna munmunah kuamah tek Topa in hong kem ding cih i lamen a, tuni a ni sagih ni maw, hi in ah Pandemic Live Stream Ministry ci in ah, nitak sim Sani, ni nga Sani ah i neih toh zel ahi, tuni ni sagih ni Topa in a thak in ah ama maipha zong thei ding le ama mai-ah ama hoihnate tuni dawn kik thei ding in ah Topa in hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah, online pan a ngen pawlpi mite zong, mun tuam gam tuam pan a ngen khempeuh zong, hih teng pan in ah Jesu nopna daihna ngiat note tungah tuni hong tung ngiat ta hen cih hih mun pan hong gen ung. Hi in ah Lai Siangtho kammal simna khat nei ni maw. Rom a lian 8, a neu 37. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi. Sihna, nuntakna, vantung mite, vantung vangliatnate, tuhun nate le a hong tung ding nate, leitunga a om nate, leinuai-a a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Amen. Halleluiah. I Lai Siangtho zak mah bangin ah tua Topa itna in ah nang le kei ama itna tawh bangmah in tuhun hi ta leh, hong pai ding hun hi ta leh, tu laitaka ahi, lungsim taka om hi virus, coronavirus mahmah hangin zong tua Topa itna tawh hong kikhensak zo lo hi, tuate na ngal ding zong. Tua hi ciah i nuntakna Topa itna mah ngaihsunsun ding, Topa tung mah lungdam ko ngiat ding hi hang. A thakin ah tuni lungdam mimal mahmah na omna mun panin zongin ah, ko zong hih teng pan ko mimal mahmah zong lungdam ko masa ngiat ni. Topa mai-ah, Topa aw, damna cidamnate nong piak, ka hihna bangah tuni ciang nong ompih, lungdam ing ci-in ah nang mimal kuamah phawk ngai kenla, nang mimal mahmah Topa tungah lungdam kohna nei phot ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen. Topa lungdam ngiat ung ei, kei tungah nangmah nong hih ngiat hi. Oh, nangmah itna nong hehpihna tuni nong musak zel man tu lam thu kong ko ngiat hi. Vangliatna minthanna khempeuh nangmah kong pia hi. Halleluiah, halleluiah. A banin ah thungetna nei to ziahziah lai, na innkuan a ding thungetna nei in, na innkuan a ding thungetna nei ngiat, lungdam ko in. Topa hong kep semsem nading Topa tungah lungdam ko inla, Topa kiangah kiko ni. Na innkuan a ding thungetna nei lai ni. Halleluiah, ka innkuan a dingin ah nangmah nong hih hi. Nangmah na lian hi Topa. Tuni ciang nong huaina, nong hupbitnate tungah lungdam ing ka Pasian. Halleluiah, halleluiah. A banah na pawlpi a dingin ah thungetna nei in, i pawlpi a dingin ah thungetna nei to ziahziah lai ni. Topa nangmah na hoih ngiat hi. Tuni in ah, aw, pawlpi sungah nangmah na hoihnate nong muhsak man tu lam thu kong ko ngiat hi. Tuni in ah a diakdiak i thunget dingin ah, a manlang takin ah coronavirus mahmah Topa nong hepkhiatsak a, a manlang takin ah Topa in ah mailamah, aw, noptak le maitai takin ah biakbuk i zuat kik theih nading le ama ompihna sungah i vekpi in ah a neu pen pan a lian pen i bualkhop kik theih nadingin ah Topa kiang kikona nei lai ni. Halleluiah, Pasian nangmah na hoih tawntung hi. Nangman Topa kote nong hehpih inla, aw, a diakdiak tu laitak a buaina tuamtuamte nangmah in Topa hong hepkhiatsak inla, a manlang takin a neu pen pan lian pen dong nangma biakbuk a pai kik thei a, nangma hoihnate Topa, nangma tungah lungdamna late, phatna late ka vekpi un a biakbuk ah ka sak kik theih nading un nangma tungah Topa kong kiko ngiat hi. Nangman Topa lam hong pi ngiat in. Halleluiah. A diak tuna a banah i state a ding i zong na om, Kawlgam pan ahi zong, vai gam, Mali pan a i ngente a kipan ahi zongin ah na omna mun state a ding le khua a dingin thungetna nei ngiat in. Halleluiah. Topa ka khua uh Topa, a diakdiak ka tenna uh Tennessee, nangmah in Topa, aw, governor-te a kipan nangman Topa hong uk kumpite, nangman uksiamna le Topa gelsiamna hong piaksak in. A diakdiak in Topa mipite, natna satna thuak mite le om le zong nangman dam ngiatna hong piaksak ngiat ta in. Hih teng pan kong kiko ngiat hi. Aw, halleluiah. Diakdiak in ah Topa, aw, doctor-te a kipan, nurse-te a kipan Topa, aw, nangmah in Topa damlote a kepnate vua zong nangman amaute tungah Topa kepsiamna, aw, Topa, a diakdiak scientist-te a kipan Topa zatui a zonnate vua zong, hong uk kumpite a kipan Topa USA gambup, aw, Topa nangmah in kumpite a kipan nangman Topa hong kepsak inla, nangman gelsiamna hong piaksak in. Aw leitung bup ading thungetna nei lai ni. Leitung bup tuamtuam a om sanggam u le naute zongin ah haksatna thuak mite hih teng pan thu kong ngetsak hi. Nangman Topa damngiatna le Topa a thakin tu laitak a buaina uh Topa natnate manlang takin ah Topa nong hepkhiatsak ding na hih man tu lam thu kong ko khol lai hi. Nangman hong tonpih lian lai ta in. Halleluiah. Jesu min thu khempeuh kong ngen ngiat hi. Amen. Amen. Halleluiah. Sanggamte, tua Topa in ah sih nei lo in ah hong it in ah hong itna eite tawh tuni in ah ama hong itna hong kilak den tua Jesu hi. Ama khephung a zuan in ah tua itna mah tawh Topa phat in pahtawi ding hi hang. Na sisan malkhat kicing napi, sih nei lo a vekpi nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tatsa lo in nong ompih hi. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong dim kik zen. Sih nei lo kei nong it hi. Na khempeuh kei nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sih nei lo in nong pia. Oh. Khatvei nong lawhna kicing napi, ka nai-ah nong ompih ding hi. Ka tuk hun ciang nang na khut sung nong dom to hi. Nong itna ang sungah ka om ciang ka launa teng bei, sih nei lo kei nong it hi. Amen. Na it khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu, sih nei lo in nong. Amen. Sanggam, Topa itnate ngaihsun phalai in. Topa nong itna le nong hehpihna. Oh, na sisan malkhat, na sisan malkhat kicing napi, sih nei lo a vekpi nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Yeah. Na kammal khat bek kicing napi, tatsa lo kei nong hopih hi. Hong hopih tawntung. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum, hey! Ka nunna tha hong dim kik zen, sih nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a dingin a hoih, a hoih lam hong gelsak tawntung, na lian pen hong pia kumpi to Jesu, cih nei lo in hong pia. Oh, khatvei nong lawhna tawh, khatvei nong lawhna kicin napi, na nai-a nong ompih den, ka nai-a nong ompih tawntung. Ka tuk hun ciang nang na khut tawh nong dong to hi. Ka inn ang sungah nong pom ciang ka launa teng bei, sin nei lo kei nong it hi. Na khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khem, oh, na khem a hoih lam nong hehsak hi. Itna lian pen hong pia kumpi to, sin nei lo. Sin nei lo nong it hi. Na khempeuh kei a ding hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi to Jesu, nei lo in hong pia. Oh, Jesu hong it, halleluiah. Ka hoihna tawh hong zong leng maw, hong mu zo kei ni. Ka hatna tawh hong pom leng maw, hong khahsuah kha ni. Ka siamna tawh hong zong leng maw, hong mu zo kei ni. Ka pilna tawh hong pom leng maw, hong khahsuah kha ni. Nong itna in, nong itna in kei hong len hi. Nong hehpihna kei hong pom hi. Nang nong it bang hong it om lo hi. Jesu nong itna lian lua hi. Ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si tawh nong sawpsiang. Nong itna, hong itna in nang le kei hong lamto hi sanggamte. Oh, nong itna. Ka hoihna tawh hong zong leng maw? Topa, kei hoihna tawh hong zong leng maw, zong. Amen. Nong itna hang bek hi. Ka Huhna tawh hong pom leng maw, hong khahsuah kha ni. Khatvei thahoihna tawh sa lai ni maw. Ka hoihna tawh hong zong leng maw, hong mu zo kei ni. Ka hatna tawh hong pom leng maw, hong khahsuah kha ni. Ka siamna tawh, ka siamna tawh hong zong leng maw, hong mu zo kei ni. Ka pilna tawh hong pom leng maw, hong khahsuah kha ni. Nong itna, nong itna in kei hong len in. Yeah. Nong hehpihna kei hong pom in. Nang nong it bang hong it om lo. Hey, hallelujah. Jesu nong itna lian lua hi. Ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si. Sanggamte, Topa nong itna in, nong itna in kei hong lamto hi. A tawntung nang kong bia ding. Nong itna in, nong itna in kei hong lamto hi. Jesu nong itna lian lua. Ka mawhna le, ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si tawh nong sawpsiang. Nong itna in kei hong lamto hi. A tawntung nang kong bia ding hi. Nong kilawmsak hi. Oh, nong kilawmsak hi. Yeah, yeah, tua Topa itna ngaihsun in ah, Topa mai-ah, Topa tungah lungdam ko in ah, Topa aw, nong itna hi zaw hi, nong itna in kei hong lamto, nong itna in nong huai, nong hehpihna hang bek hi ci-in ah, Topa kiangah lungdam ko ni. Yeah, yeah, hallelujah. Ka hoihna hang zaw hi kei Topa. Oh, hallelujah. Nangmah nong it masak, nong it masakna hang hi zaw. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. Oh. Topa, nong itna le nong hehpihna te kicing. Nangman ka kim mahmah piangte thute na thei a, ko na tate Topa, nangmah. Hallelujah. Nang lo ngal sut dang le nang lo ngal bet nading Topa nei kei uh. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yeah. Nong itna in kei hong len hi. Nong hehpihna kei hong pom hi. Nang itna bang hong it om lo hi. Jesu nong itna lian lua hi. Ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si tawh nong sawpsiang. Nong itna in kei hong lamto hi. A tawntung nang kong pia ding hi. Nong itna in kei hong len hi. Nong hehpihna kei hong pawm hi. Khat vei sa lai ni, nong itna in. Nong itna in kei hong len hi. Nong hehpihna kei hong pom hi. Nong itna in kei hong len hi. Nong hehpihna in kei hong pom hi. Nang nong it bang hong it om lo hi. Jesu nong itna lian lua hi. Ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si tawh nong sawp siang. Nong itna in kei hong lamto hi. A tawntung nang kong bia ding hi. Nang nong it bang hong it om lo hi. Jesu nong itna lian lua hi. Ka mawhna le hamsiatna khempeuh vangliatna si tawh nong sawp siang. Nong itna in kei hong lamto hi. A tawntung nang kong bia ding hi. Nong kilawmsak hi. Oh, oh. Nong kilawmsak hi. Yeah. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Sanggamte, tua Jesu in ah nang le kei tuni a tawntung nusia lo a hong it tawntung tua Jesu a neite hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ing, nong itna le nong hehpihna hang bek hi. Nangman tuni in ah nangma ompihnate, phatna biakpiaknate, Topa nong ompihnate tungah lungdam ung. Den ciang ka siapa uh Sia Khup mahmah zong nangma hoihnate, aw nangma thuthukte Topa pulak ding ahih mah bangin ah, na tapa Topa thakin ah hong zatsak semsem inla, nangma hoihnate hong pulak nadingte ah zong ko a za ngai mite dingin ah Topa nuntakna le nangma thu sungah thuk khak zawkna le Topa nangma hoihna sungah Topa ka tel semsemna uh, nangma thu ah Topa ka kip semsemna uh, thute nangman Topa nong suaksak ding un ah, hun le vai khempeuh nangman nong ompihnate a laizang tawp dongah nong kalsuanpih suak ding un ah, Jesu na min ah thakin ah kong ki-ap kik uh hi. Amen. Halleluiah. April kha ni 11 ni, tuni 2020 ni inah ama hoihna hong musak inah a biakbuk siangtho sungah tutung online cialpi a zan sagihna ciang dong hong tonpih Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni inah lungdam thu ko ding pawlkhat thu masa ka gen nuam a, Pasian inah hong phal lo hileh, Pasian hong kem lo hileh, hih mun sanah ding thei lo ding ka kingaihsun hi. Ahi zong Pasian tu ciangciang ka khe hong dingsak lai-in, ka awte hong gingsak lai-in Topa tungah ka lungdam a, a nihna ah pawlpi in zong nasia tak inah thungetna le tutung cialpi a dingin a hanciamna nasia tak inah pan kila inah, tulaitak natna hang tawh zong kidop ding hoih ahih manin ci-in mi 10 tung siah kikhawlkhawm lo phot inah public distancing hih ding zong hoih hi cihna tawh tuni bang sagih biakinn sungah kiom thei suak in, a diakdiak inah media ministry team te thupi ka sa mahmah a, amau a kimu ngei het lo hangin a tua aw i zakna khempeuh amau i nasepna hi cih ka gen phapha nuam a, Topan a kimu thei lo lungnopna, damna, nopsakna thuphate a tate tungah Jesu Khrist min tawh hong tungsak ta hen. Maikal ah thu gen thei lai ding maw, gen thei lo ding cih kigen thei lo hi. Ahi hang Jesu tate hileh lametna a khauh, a khauh semsem. Rom sungah lametna in note honkhia hi cih mah bangin ah lametna tawh kidim dente ahih manin ah lungsim neusak lo in ah Jesu lam en in ah mainawt zel ding hi hang cih kigen nuam hang. Tua hi leh tuni in ah i thulu dingin ah Khristian sungah thupi taka kingaihsun Pasian khat thu vai tawh kisai ahi zongin, Trinity tawh kisai ahi zongin ah cih tuni in ah i genkhawm ding hi. Hih Pasian khat thu ahi zongin, Trinity thu ahi zongin, gupkhiatna tawh kisai kha maw, kisai kha lo maw cih a masa pen ah thu masa hong gen leng, gupkhiatna tawh kisai kha hi. Gupkhiatna i ngah theihna dingin article nambat 1na, i Pasian khat i updan, tua ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni takin ah Pasian thu Lai Siangtho tungtawnin ah Pasian khat thu i gen ding a, Trinity cih kammal ahih leh Lai Siangtho sungah om lo ahih manin ah leitung pawlpi tangthu sung pan tampi tak i genkhiat om ding hi cih kigen masa nuam hang. Lai Siangtho simna mun nih hong nei nuam ing. Lai Siangtho i sim masakna dingin ah ute naute, Thuhilhkikna a lian 6, a neu 4 panin ah simsuk suak ding hi hang. A neu 5, 6 ciang khawng. Hiah Hebru lai in ah, Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Israel-te aw, za un, eite i Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute in na lungsim sung uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh hi. Na inn sungah na tut uh ciang, lampi ah na pai ciang, na lup ciang le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tungah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate in talsuan bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung le na kongpi tungah tuate na gelh ding uh hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Kolose Lai Siangtho a lian 2 a neu 9. Kolose Lai Siangtho a lian 2 a neu 9. Bang hang hiam cih leh Pasian lim tawh a dim khem, Pasian lim tawh a dim khempeuh in Khrist pumpi sungah kilangin om hi. Ei, ya, kei Lai Siangtho tua dan hi, kigelh in ah Mang Lai Siangtho sungah, "In him dwelleth the fullness of the Godhead." Pasian pianzia khempeuh ama sungah, amah Jesu sungah pumpi in kilangkhia in om hi. I simkhiatna Lai Siangtho i tanciat a ding Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ummawh zan a hun manlang thei ahih manin ah gento pah samsam hi lehang. Mosi in ah Sinai mual tungah Pasian in thukham 10 a piakte a khut sungah tawi in ah, mu in ah, Adam hun lai-a thupiangte ahi zongin, Abraham, Noah hun lai-a thupiangte ahi zongin, Pasian ah ni 40, zan 40 sungin ah hilh hi ding hi ci-in ah nungin i gen khin zo hi. Tua in ah thukham a piak ma, Pasian thugente a kiciapteh ma pekpek in ah, leitung vantung a kipiansak ma pekpek in ah, Pasian khat bek na om in ah, tua Pasian khat bek pen cikmah hunin kibehlap ngei loin, kibehlap thei loin, kibehlap nawn lo ding cihna hi. Isaiah Lai Siangtho i et tak ciangin ah, keimah in suangpi ka hi, suangpi dang om lo hi. Keimah in honpa ka hi, honpa dang om lo hi. Kei guak bekin vantungte ka zal a, kuamah huh loin leitungte ka zal hi, ci hi. Tua ahih leh Lai Siangtho sungah hiah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na ah Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian in Topa khat cih tawh kisai in ah Hebru lai in ah Echad ci-in ah kigelh hi. Bible scholar tuamtuamte ahi zongin ah mi pawlkhatte in hih Echad pen unified number hi ding hi. A kigawmkhawm thei nam nambat khat a gen nopna hi ding hi. Gentehna in ah Adam le Evi pen nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Amau nih hi nawn loin pumkhat hi ta hi cihna a genna hi ding hi a ci om hi. Ahi zong ute naute aw, Thuhilhkikna a lian 17 a neu 6 i et tak ciangin ah, mawhna a nei mi khat kiman hi. A kimat tak ciangin ah teci nih in a langkhat ah pang ding. Teci khat in a langkhat ah pang ding. Bang pang ding? Thah cing hi, thah cing lo hi ci kinial ding in. Ci-in ah tua teci khat a cihna ah Echad mah kigelh hi. Tua ahih manin ah Hebru lai-ah khat cih pen ei pau a khat mah tawh kibang lel hi. Khat, nih, thum, khat. Ei teng khempeuh pum khat, pawlpi khat. A nung le a mai-a te in ah a khiatna gen lel in ah, ahi zongin Topa Pasian ahih leh compound ahi zong unify number hi lo in ah khat taktak mah hi. Hebru lai in ah Yachid a kici khat a genna mah hi in ah, Paunak Lai Siangtho a lian 4 a neu 3na ah a gen a, tapa khat bekbek ka nei hi a cihna munah zong Yachid mah zang veve hi. In Adoniram Judson in ah Lai Siangtho a let ding tak ciang haksa a sak masa penpen a phulkhak nambat khat, nambat golh dan hi ci hi. Hi thei kha ding hi. Kawl lai-ah zong nambat golh dan, tit, pathama, mate, a mai le a nunga zahtakna bang, uliante tawh kiho dan, uliante tawh thu le lai le a gelh dan tuam cih bang om in ah, Ahi zongin khat cih pen tua bangpi a lungkham gawp nading hi lo inah, i Topa Pasian Topa khat bek ahi hi cih hi a. Hih cin gen to suak lehang tua Topa Pasian Topa khat bek pen mihing nang le kei tan dingin ah hong pai inah, hong pai tak ciang tua Pasian khat bek cikmah hun a kibehlap ngei lo Pasian pen mihing a hong suah tak ciang a min Jesu hi. Jesu ah Pasian hihna khempeuh, the fullness of the Godhead dwelt bodily. Pasian hihna khempeuh ama tungah pumpi in kilangin a om hi. Pasian nih pha cih bang om tuan lo hi. Tua ahih maninah Mosi tungah Pasian inah a gen mah banginah tuni tan ciang donginah Israel mite in hih thungetna Shema ci-in zanginah zingsang nitak a pai hun khempeuh vua bang mun bang mun a om leh a kipat uh ciang, a tho uh ciang, a lup uh ciang ahi zongin sim masa hamtang uh hi. A nihna ah gen to zalzal nuam pian i tak cianginah Lai Siangtho, Pasian khat umte inah i lung hong hihmawhsak thei, ahih kei leh Trinity umte pen Pasian khat umte in i telkhelhna ci ding hiam aw, tua a nihna systematic inah hong gen sawm ning inah Piancil a lian 1 a neu 1na ah a kipat cilin Pasian in, Pasian a cihna mun santakah Elohim in vantung le leitung a piangsak hi, ci hi. Hih mun sanah Pasian cih kammal pen Elohim hi inah, Eloah i plural ahi hi. Eloah cih tak ciang Topa Pasian khat cih ziau ding hi. Ahi zongin a plural inah kigen tak ciang Elohim ahi hi. Plural cih tak ciang a miaking cih tak ciang a khat sangah tamzaw hi a. It is unlimited, the numbers. Nih zong hi thei, thum zong hi thei, li zong hi thei, nga zong hi thei, tul tampi tak zong hi thei. Plural hi photphot hi. Nambat tua zah pha ding cih Elohim nah gen lo hi. Ahih leh Elohim a khiatna bang hiam cih leh Mangpau inah majesty, thuneipa, kumpi ahihna tawh thuneipa, a mighty, a vanglian Pasian ahihna, glory, minthang mahmah ahihna a genna Elohim ahi hi. Ei pau ahi zong, Hebia pau ahi zong inah plural khempeuh inah mi khat sangah a tamzawhna gen tuan lo hi. Gentehna, Jerusalem cih pen plural form tawh kigelh ahi ve. Jerusalem bangzah pha, khua khat bek pha hi. Jerusalem plural number tawh kigelh maninah Trinity le khatna hi ding hi i cih leh i Hebrew scholar hih dan niam mahmah kha ding hi. Ahi zonginah min cih pen a taktakinah Pasian ah gen kei ni in. Kei bang ka min Suan Za Khup hi. Suan Sawm Khup zong hi lo. Suan 50 zong hi lo. Suan 99 zong hi lo. Suan Za Khup in tam peuhmah kai ve ka min a khiatna pen. Kei nuai-a nu, ka pi a tap. Kei cianga 100 phuak inah ka nuai-a pen Suan Tul Cing cih phuak kai ve ka pi inah. Ka lungsim inah keu bel keu man keu inah kei theih mahmah si hin. A kei cianga 100 bek pia bang dia ka nau 1000 pia nem ci nuam phial ing. A hiang ka gen nop zawk bang hiam cih leh, 100 hong kiphuak a, 1000 hong kiphuak a gentehna inah a min neiten ahi lo lamin na laksak kei unla, Teng Thang gen, Teng Thang bang hi leh, Teng cih pen tul sang tam zaw thamtham ahi ve maw, 1100 hi lai ahi ve. Amah mi bangzah pha? Khat bek hi. Tua ahih maninah ute naute, i minah plural a omna hanginah ei mimal i phak zah kibehlap tuan lo i cih pen ka gen nuam a, Piancil a lian 1 neu 1na in Pasian pen a piangsakpa Pasian ahihna a genna ahi hi cinah a telsiam dinginah kilamen hang. Tua tak cianginah Piancil a lian 1 a neu 26na taisuk pah zalzal ni in ah, Piancil lian 1 26na, Pasian in eima lim, eima mel sun in mihing bawl ni, ci hi. A subject bek plural lo in ah, a object nangawn hong plural hi. Hih thu ngaihsun lehang, tua leh Pasian in ah leitung vantung a zal laitakin a gei ah kua om hiam cih Job Lai Siangtho a lian 38, a neu 7 pan 8 et tak ciangin ah, Pasian in leitung bulpite a phut laitakin zingsawltate in, Pasian vantungmite in, Pasian tate in ah Topa tungah lungdam ko-in a pahtawi uh hi, ci om hi. Job a lian 38, a neu 7, 8na. Tua ahih manin a piansakna ah, ni guk nasepna sungah vantungmite om hi cih pen Job in hong gen lo hileh i ngaihsut ding khat a om tawh hong kibang hi. Ahi zongin lungkham huai lo khat a bang om hiam cih leh, Isaiah Lai Siangtho a lian 44, a neu 24na, keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi, ci. Pasian pen kumpi hi in ah, leitung kumpite nangawn zong, gentehna in Obama Kawlgam pai ngei hi. Kawlgam ah hong pai uh laitakin ah kumpi ahih man amah guak pai thei lo hi. Bodyguard a neih loh phamawh hi. President Donald Trump zong khualzin zel hi. Security khauh pai mahmah kici hi. Leitung kumpite nangawn in zong security nei ahih leh, Pasian leitungah a pai ciang, Pasian ama om omna ah amah a kikholhpih ding, amah tawh a gei a na om ding vantungmi pen simzawh loh nei hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. Piancil lian 26, a neu 27 i sim tak ciangin ah, Pasian in ama lim bangin mihing bawl a, amah in numei le pasal a piangsak hi, ci hi. Ahi zongin ah a lungkim zo lo bang om kha ding hi hang. Hih pen Trinity a genna zong hi mai thei ding vua ci om ding hi hang. Na khawl lai in. Piancil a lian 3, a neu 22na sim ding hi hang. Piancil lian 3na ah Satan in ah Adam le Evi te khem in ah mawhna tawh kidim om uh hi. Sia le pha khentheihna nei uh in ah a mitte uh kihong in ah om hi. Tua ciangin Pasian bang ci hiam cih leh, Pasian ngiat va paisuk in ah, vantungmite mah in zong zui hi ding ahi ve. A Lai Siangtho ah Piancil a lian 3, a neu 22na, "The Lord God said, 'Behold, the man is become as one of us.'" Topa Pasian in, "En un, mipa pen eite lakah khat tawh kibang hi." Vantungmite lakah hi zongin, ahih kei leh Trinity a om ding a ngaihsun pak mai ni, tua mun san takah Pa Pasian ahi zong, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a om ding ngaihsun mai ni. Pa Pasian mawhna nei dingin ah na phal hiam? Phal lo ding hi hang. Tapa Pasian mawhna nei ding na phal ding hiam? I mawhna teng ama tungah a kisuan bek hi in, aman mawhna nei tuan lo hi. I mawhna teng hong zawhsak bek hi in, i mawhna teng a kisot tak ciang tua mawhna khempeuh aman a mawhna teng va khu in ah, aman mawhna hau mahmah cih hi tuan lo in, mawhna tung gualzawhna a ngah hi lel in ah, Jesu tungah mawhna om lo hi. Kha Siangtho, Siangtho hi sem lai mate. Kua genna hi mun san takah? Satan a gennopna ahi hi. Eite lakah khat tawh kibang hi. Vantungmite lakah khat a kici pen kua? A makaipi pawl Satan in ah Pasian lehdo in ah, Pasian deihna bang gamta lo ahih manin, Adam in mawhna a neih tak ciangin amaute lakah Satan tawh kibang ta hi, cihna ahi hi. Paito suak vingveng lehang, Piancil a lian 18 a neu 1 pan Piancil a lian 19 a neu 2na ciang en to zal ni in ah. Abraham pen tua sa nuai-ah tu hi ci ahi ve. A khuadak to leh mi thum mu ci. Bangzah? Thum. Thum mu in ah, mi maimai hi lo, tote aw ci. Tote aw ci. Tua leh tua tote sung panin ah khat tawh kiho, Topa tawh kiho ci. A lai a gelhna bel a vek a capital vive tawh, lian vive tawh kigelh in. A sawt lo in ah kong pai kik ding uh a, ta na nei ding uh hi ci. Lamdang sa, Sarai bangin, keite khin ta hih bang nopsakna ngah kik ding ka hiam ci, um lo. Tua leh a thugen teng uh zo to zanzan ci ziau ni. Pasian in ah, Topa in ah ngaihsun hi ci ve. Abraham pen ka midik hi in ah, Sodom le Gomorrah ah thupiang ding hilh kei leng hoih lo ding ahih ciang ci in ah, Sodom le Gomorrah a thukhen ding pen a midik Abraham tungah gen hi. Abraham in ah Topa tungah thukhen nai kei in, mi 50 ka ngah leh 40, 30, 20, nga ciang nangawn ngah zo lo in ah, tua tak ciangin ah Topa pen ama paina dingah pai in ah, Abraham pen ama inn ah ciah hi. Piancil a lian 19, a neu 1, 2, vantungmi nih Sodom ah hong tuaksuk a ci. Den ah Abraham le Pasian Topa pen kiho, kiho, kiho in ah, a kiho a man khit tak uh ciangin ah Topa ama paina ding a pai. Vantungmi nih, Abraham mi bangzah mu? Thum a muh pen. Topa paina ding pai, vantungmi nih pen Sodom ah tai suksuak in, amau i mission nasep pen zom suksuak a, Pasian leitungah khat veivei hong hawh thei gige in ah, theophany kici in. Pasian in ah leitung mite muh theih dingah hong kilatna hi in, mihing sungah suak cih bang bel hi lo maw? Tua hi in ah Sodom le Gomorrah ah vantungmi nih hong tuaksuk in ah, Sodom le Gomorrah thu mu hi hang. Ka gen nop bang om hiam cih leh, hih mi thumte Topa Pasian le amah tawh kikhawlkhawm vantungmi nih hi cih pen kician takin ah kimu thei hi. Tua hi leh a banah en to zalzal suk ni in ah, Pasian pen mihingte sungah suak mengmeng lo hi. Suak thei lo ding hi ve maw? Ut peuh leh mihingte sung nong ut mengmeng lo hi inteh. Ang khat ve lo thei lo, suak kul ta. Kamsang Isaiah te genkholsak, Mika te genkholsak, a tuamtuam genkholsak. Tua Pasian mi bangah hong paina pen the incarnation of God kici in ah, mihing sungah Pasian hong suahna. Tanglai-a Pasian pen Israel mite in a lauhuai bek a min thei hi. A vanglian bek a thei hi. Galte sung khawng pan a honkhia ding bek a ngaihsun uh hi. Lawmta bangah a ho le lawmta bangah a kikholhpih pen tawm mahmah in. Ahi zongin mihingte tatkhiatna dingah mihing bangin hong pai tak ciangin ah, mihing ah hong suak in ah, kote lakah om in citak mahmah hi. Johan a lian 1 a neu 14. Kamsangte bangci genkhol hiam cih leh nungak siangtho gil sung pan gai ding. Isaiah a lian 4 a neu 14, a lian 9 a neu 6. Bethlehem ah suak ding. Mika a lian 5 a neu 2. Ama mai-ah kamtai khat ka sawl ding hi ci. Isaiah a lian 40 a neu 3. Malakhi a lian 3 a neu 1 pan 2. Pasian hong pai ciangin mittawte in khua mu ding, bilngongte in khua za ding, khebai mipa diang ding, pau thei lote in lungdamin la sa ding. Isaiah a lian 35 a neu 4 pan 6. Pasian hong pai ciangin ci ngiat hi. Zekhariah in, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai-in sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Pasian mihing bangin hong suah ciangin a min Jesu a phuak uh hi. Mate a lian 1:25. Dena ka gen khak loh Bible tawm thil khat Bible thu hong gen pak ning in ah. Mite in ah Pasian thu a man loh tak ciang Pasian in a pau kitukalhsak in ah mite leitung pan ah khenthang in ah paunam tampi piangsak hi. Paunam tampi piangsak kua? Pasian hi. Pau khat bek pan ah paunam tampi tak piangsak hi. Paunam tampi a piansak zenzen hangin ah Pasian tua paunam tampi a khiatna man thei veve hi. A pil Pasian nei hi man Topa minthanna tang ta hi. Tua hi in ah Jesu hong suah tak ciangin ah, Jesu suah hun laitak pen Palestine gamah Latin lai tawh, Greek lai tawh, Hebrew lai tawh a kizat laitak hi. Pau bang pen a tamzaw Latin pau kizang ci uh hi. Tua hi in ah vantungmi in ah Mary le Joseph kiangah, na tapa a min pen Jehoshua, Jehovah in ah gupkhiatna hi, cih tua min na phuak ding hi, ci hi. Jesu min a khiatna bang, Jehovah in ah gumpa ahi hi, cihna ahi hi. Ama min Jehovah mah hong kengsuk in ah hong suak a, ahi zongin laigilhten Mate, Marku, Luka, Paulu, Peter, James, Jude hong gelh tak uh ciangin ah Greek lai tawh gelh miau uh ahih manin, Greek lai-ah Y om lo hi. Jehoshua, Jesu min gelhna ding Y Greek ten nei zo lo hi. A neih loh tak ciangin ah bang tawh hong gelhkhia uh hiam cih leh, a kineh penpen ding hong gelh tak uh ciangin ah IESOUS in hong gelh hi. Isus. Mizote ah Isua tawh hong kineh peuhmah maw. Tua leh tua Jesu min pen Jehoshua hong gelh lo a, Isus a hong gelh kua hiam cih leh nungzuipite ahi hi. Vantung gam tungte hi. Ka upmawh in ah Babel tausangah pau tampi tak a piangsak Pasian in ama min pen leitung minam tuamtuam khempeuh ten amau min ciat tawh Pasian min a phat kik ding uh, a kaihkhop kik hun ding vaihawm ahih manin a piansak hi ding hi, ci-in ah ka ngaihsun hi. Sawltak Lai Siangtho lian 15, a neu 14, 15, 16, 17 sim tak ciangin ah Pasian in ah ama min tawh Gentile tampi takte a kaihkhop kik theihna dingin ci takpi mah hi. Eite hong it a, hong nusia lo a hong kaikhawm kik Topa Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. I phawk gige ding ka deih bang hiam cih leh, a kipat cilin Pasian pen bangzah om? Khat bek mah hi. Tua Pasian pen mihing mangah hong suah tak ciangin ah Pasian khat ahihna a thanem hia? Thanem lo hi. Nih a pha ta hia? Pha peuhmah lo hi. Khat ah khauh tektek, tua deihtak a teci a pang diam a hong pai hi zaw mah lai. Pasian mihing hihna ah hong suah pen mihingte mawhna pan tatkhiatna ding hi a, leitung khempeuh ama dingin hong sapkikna ahi hi. Tua leh Jesu hun tak ciangin ah Jesu sandan, Jesu updan hong nawngkai mahmah. Kua lak a nawngkai? Israel mite lak a hong nawngkai hi. Tua hi leh hih ci dan in ah ngaihsun pak lehang, Jesu sungah hihna nam nih om hi cih tua gen ding hi hang. Khatna ah mihing hihna, human nature. Nihna ah Pasian hihna, divine nature. Mihing hihna i theihsa mah bangin ah nu sung pan suak hi. A ci le sa khangto hi. Gilkial thei hi. Thu ngen thei hi. Jesu dah thei ahi ve. Jesu zong heh thei. Jesu in sisan nei. Pasian in sisan a neina, Pasian sisan nei lo hi. Bethlehem khua Mary sung hong suah masiah Pasian in sisan a neina, nei lo. Pasian in kha ahi hi. Khate in sisan nei cih bang om lo. Bethlehem khua hong suah masiah amah mihing hi ngeingei lo. Hihna nam nih nei ngei lo, amah Pasian hi tawntung. Ang Bethlehem khua hong suah tak ciang a mihing hihna le Pasian hihna ama sungah om hi. Mihing ahihna an ne tui dawn, ihmu thei, si thei mate si. Pasian pen Pa aw ci. Pasian pen Pa aw cih pen a Pasian hihna hi loin a mihing hihna hi. Sila bangin kampau, Pasian lian semsem ding a, kei ka neu semsem ding hi. Sila pen a to sangin lian zaw ngei lo hi. Pasian Tapa kici ding hi. Mihing ahihna tawh a kigen vive ahi hi. Divine nature a nihna ah Pasian ahihna. Mi mawhna maisak hi. Luka 7:48. Pasian bekin mi mawhna maisak bang hangin ah, hih pan, hih numei kina lo, ama gamtatna thei peuhmah hileh phal het lo ding hi. A mawhna zong maisak zaw mah lai hi ci hi. Jesu in mi mawhte mawhna maisak hi. Amah a kibiak tak ciang a Jesu in sang hi. Biakpiakna sang hi. Gupna pia hi, gupna kitangsamten na inn ah gupna om zo hi. Tunin Paradise ah nang tawh ka omkhawm hi. Kei tawh nong omkhawm ding hi ci. Misite thosak hi. Keimah Yahweh ka hi hi ci-in ah gen hi. 8:24. Abraham pian ma-in ka om ci hi. Johan 8:58. Moses in keima thu gelh hi ci hi. Keimah in Alpha le Omega ka hi hi ci-in gen hi. Mangmuhna 1:17, 18. Ka genkhak loh tampi tak om lai ding hi, Pasian ahihna tawh kisai. A kik leuleu ah Jesu pen ei oneness um lamte in ah, Trinity sanggam, Trinity umte thugen nak ngaihsak pha lo i hi tam? Tuni in ah amau ah hong gensak lai ding hi. Jesu pen a kituiphum tak ciangin ah, tuiphumpa Johan in tuiphum hi. Tui sung pan a thawh toh tak ciangin ah a liangko tungah Kha Siangtho bangin a vakhu tuang hi. Vantung panin hih in ka lungkimsak ka tapa hi ci-in ah aw khat za hi. Tua ahih manin Trinity a umte in ah hih lai mun san ah Trinity a kilatkhiatna full revelation kician penpen hi ci-in ah kisak theih lak zawzen uh hi. Ahi zongin hoih tak i et tak ciangin ah Johan 1:27, 30, 34 i et tak ciangin ah a kituiphum Jesu pen tui sung pan a thawhkhiat tak ciangin ah ama liangko tunga a tuang vakhu bang Kha Siangtho ci-in, tua ciang vantung pan a awging a za pen kua hiam cih leh Johan bek ahi, tuiphumpa Johan bek ahi. Bang hanga tuiphumpa Johan in za sese hiam cih leh, aman zong gen a ve maw, tuiphumpa Johan in ah, nang nasep pen kamtai nasep hi-in ah, na nungah hong paipa ding pen bangci theih ding na hiam cih leh, na tuiphum tak ciangin ah ama liangko tungah lim khat om ding a, van panin ah hopihna aw na zakpa pen nang i nungah hong paipa ding ahi hi. Tuiphumpa Johan in Jesu kua hi taktak hiam cih a telna dingin ah tua bang thu a piang ahi hi. Tuiphumpa in doubt lai ei ve. Bang ci? Thong sungah om hi. Tuiphumpa Johan, kamtai nih, ama i nungzuite nih sawl in ah, hong pai ding pa taktak na hi hiam? A dang ka lam en lai ding uh hiam? Ci-a Jesu kiangah a dotsak leh Jesu in ah numei sung pan a suak khempeuh lak panin ah tuiphumpa lian penpen hi. Ahi zongin vantung gamah tuiphumpa Johan pen neu penpen ding ci ci ciat ahi ve maw? Bang hang? Jesu kua hi hiam cih pen a gensa hi a, a theihsa hi a, a nungzuite nih kiangah na muhsa uh le na zaksa thute va gen un. Mittawte in khua mu in, khelbaite lam pai hi, pau thei lote pau hi, miphakte damna ngah hi. Tua teng khempeuh gen lecin hong theisiam mahmah ding hi ci-in ah gen kik hi. Tua ahih manin ka gen nop bang, Tuiphumpa Johan a muh ding Jesu kua hiam cih ama teci ding hi a, to thum a kilahna hi zenzen lo hi cih pen gen phapha nuam hang. Jesu thungennate en to zal ding hi hang. Johan a lian 17 a neu 1 pan 26 le Gethsemane huana a thungetnate bulphuh le hang. Jesu pen dena i gensa mah bangin ah mihing taktak mah hi. Mihing ahih cianga thu ngen thei e. Topa aw, na gam bang hun hong piang ding hiam, hih hai tawh hong kiplatsak in cihte zong, nang le kei in ah thu i nget theih khempeuh Jesu in ngen thei cih pen i phawk ding ahi hi. Jesu pen Pasian hi napi in thu a nget pen mihing ahihna le Pasian nasemte gamtatna ding a lahna ahi hi. Nang bek a man Pasian na hi hi. Johan a lian 17 a neu 3. Jesu in bang ci hiam cih leh, Pasian aw, nang bek a man Pasian na hi hi. Kei pen Pasian nihna ka hi kei hi. Pasian khat bek om in ah, nang bek a man Pasian na hi hi. Bang kampau a pau hi ding? Mihing kampau. Nang le kei in ah Pasian tungah i gen theih dan lian mah banga mihing kampau tawh a gen ahi hi. Leitung pian ma pekin nang tawh i neihkhawh minthanna a piang ding na khempeuh Pasian geelna sungah lei pian ma pekin a om khinsa hi a, a neu 5na a mate, tua minthanna hong pia in, ci ahi ve. Jesu pen minthanna la dinga leitung pai hiam? Ahih kei leh hong pai tak ciangin a sih pen a thungetna Pasian in dawng lo ahih manin ah a kithat hiam? Hi dektak lo hi. Leitung pian ma peka a kigo Pasian tuuno kici a, the redemptive plan of God a kici, Pasian in ah mailam lei pian ma peka kipan leitung hun bei donga gupkhiatna thukhun a geelsa khempeuh, leitung pian ma peka Pasian a dingin ah mailam cih bang om lo. Zing ciang thupiang ding cih om lo, thai ciang thupiang ding cih om lo. A manna khempeuh ama sungah a vekin thei ahihna mihing taksa tawh a genna ahi hi. Gethsemane huanah thu ngen ahi ve maw, khua-ul luang lianga thu ngen ahi ve, Topa hih thei leh hih hai tawh hong kipelhsak in, ahi zong nangma deihna bang hi hen. Jesu in zan thapai thunget hau peuhmah hi ve. Nungzuite 12te sawltak za a piak ding a zan nitak zan thapai zong thu ngen hi. Tua leh kei deihna bang hi kei hen la, nangma deihna bang hi hen, ci-a thungen pen kua hi ding? A mihing hihna ahi hi. Bang hang? Jesu sungah hihna nam nih, mihing hihna le Pasian hihna nam nih om ahi hi. Khat veve a mihing hihna bekbek bulphuh in a Pasian hihna kimangngilh thei hi. Ahih kei leh a Pasian bekbek ding ngaihsun mihing ahih lam pen kimangngilh thei hi. Jesu ah mite in a muh tak ciangin ah, taksa in ah a muh tak uh ciangin ah, vantungah mun khatpeuh ah Pasian om ding ngaihsun lo kha ding uh hi. Ahi hang amah Pasian ahihna leuleu ciangin ah leitung vantung mun khempeuh ah kha tawh omna thanem tuan lo hi. Trinity um lamte dingin ah tha kong piak nop vet ci ding hiam maw? Trinity a um taktak i hih leh, hih mun san deih takin thu i gen ciang kigen khel nuam peuhmah hi vetin. Bang hang hiam cih leh Jesu i thungetna, Johan a lian 17 deih takin ten tan pia in, na sermon ah leh to nih thu, to thum thu kimangngilh baih peuhmah hi. To nih bek leitung vantung a om ding tawh kibang. A Kha Siangtho peuhmah kigen kha mahmah lo. Jesu in thu ngen, a Pa tungah thu ngen, Jesu in thu ngen, a Pa tungah, a Pa le Jesu hi den kei. A Kha peuhmah pen kigen kha man ngei mahmah lo. Tua ahih manin Trinity um mi na hih leh, hih dan Lai Siangtho munte na gen tak ciangin ah kidawm mahmah in ci-in ah tha hong pia nuam ing. Peuhmah. Jesu singlamteh tung pan Jesu kammalte tawm khat en kik ding hi hang. Mate lian 15 a neu 34. Kammal tampi tak zong om in a, hun a ngah tam ngah lo hi manin ah, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Ka Pasian, ka Pasian, bang dingah hong taisan na hi hiam ci. Jesu kiko leuleu Gethsemane ah a kiko bek tham loin singlamteh tungah, Eloi, Eloi, lama sabakthani ci-in ah, ka Pasian, ka Pasian, bang ding taisan na hiam ci a, a Pasian in ah taisan hi. Ahih leh Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian hi a, koi tengah tai hi ding hiam? Koi tengah nusia hi ding hiam cih pen genkhawm ding hi hang. Om lohna a nei lo Pasian pen tai hi ci. Ute naute, hih a gen nopna pen bang hiam cih leh, Jesu pen Pasian in ah a thunget dawng lo, a thunget lawhcing lo cihna hi lo hi. Pasian in ah Jesu ompih nuam nawn lo cihna hi lo hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu pen ama i thatang khempeuh, vangliatna khempeuh om nawn lo ahih manin, ci-a tua a genna zong hi lo hi. Ahi zongin ah ama sungah a Pasian hihna omin, amah lah mihing hi-in, mihingte tan ding hong paina ah ama sung panin tua a Pasian hihna pusuak kei leh cikmah hunin si thei ngei lo ding ahih manin, gamlapi vantung panin ah a taisan hi loin, ama sung panin tua a Pasian hihna a pusuak tak ciang a si thei ahi hi. Luka lian 23 a neu 46na ah, a kha a sawlkhia ta hi ci. He commends his spirit. Ama kha a sawlkhia hi ci. Ama kha, ama sunga kha pen aman sawlkhiat theih ding nei hi. Johan a lian 10 a neu 18na, Jesu in bang gen hiam cih leh, ka nuntakna tawh kisai hileh piakkhiat theihna ding le lakkik theihna ding thu ka nei hi, ci hi. Johan a lian 4 a neu 14na, Pasian kha ahi hi, a cih pen Jesu sunga om a genna, i gennopna zong hi pah hi. Ama sihna tawh hong tatkhiatna dingin a sung pan a kha a pusuak masiah Jesu si thei lo ding ahih manin ah, tua ama sung pan a pusuakna hangin ah nang le kei hong tan thei cih pen gen nuam hi hang. Tua le Pasian ziatlam cih tawmcik le khat en to lai ni. Lai Siangtho sungah Pasian ziatlam cih pen tam veipi tak kimu hi. Ahi zongin ah tam a vekin gen man lo ding hi hang. Pasian ziatlam cih tak ciangin ah Pasian in taklam nei-in, veilam nei-in, khut le khe nei-in cih banga Lai Siangtho lui lai-a a kizangte pen, Pasian laigelh mite in ah Pasian pen ei mihing i omzia tawh a gen uh hi a, Pasian in ah a ziatlam taktak a nei, ei lam dan a taklam veilam cih dan a nei hi lo hi. Bang hang hiam cih leh mun khempeuh a om Pasian, Solomon tungah vantung pen ka tutna in, lei pen ka khengakna hi ci. Tua ama ziatlam koi lam hi peuhmah ding mate. Lawmten ngaltak saupa cih bang khat dan a maw, a vangliatna a genna ahi hi. Gentehna in ah, lakam David in ah, ka kha aw Topa phat in, ka khut aw Topa phat in, ka lungsim aw Topa tungah lungdam tawntung in ci-in, ama lungsim pen aman sawl hi. A kha pen aman sawl hi. Bang hang? Kamsang kammalte le lakammalte zat dan kibang lo hi. Gentehna hong gen ning, Zomite lia le tangvai gentehna. Nupi khat in ah la phuak hi. Tang bang dam ding, sial bang lian pen a, heisa bang pal dingin sam lai a ci. Zo lang um nge khe tua maw. Numei khat in tang bang dam ding, sial bang lian pen ci. A la phuak kua? Numei ahi ve. A la phuakna bang, tang bang dam ding ci. Amah nu, tua numei pen tang bang dam ding ci tak ciangin ah, hih tang dong pen numei tungah kizang thei cihna hi lo hi. Khangno i hatna, I thadimna, i gualzawhna, vang i neihna, i hatna a kigen ciang tang bang dam ding. Tang bang ka dam lai. Numeite in zong tua bang a la phuak thei ahi ve. Tua ahih manin ah lakam khawng a, a ziat lam cih hang a, a ziat lam a khat ei mihingte dan a ngaihsut ding hi khin lo hi cih tua gen nuam hang. Tua ahih leh hih teng ka gen khit tak ciang ah Piancil panin ah tuni tan ciang khatvei hih ci dan hong gen suak ning ei. Sawt la lo ding, minute 2 sungah zo ding. Piancil pen BC 4000 kim kici maw. 4000 kim kici in ah, tua leh leitungah thupiangte a lamdang theih dan zia pen Pasian in ah khang sawmna Noah khang tak ciangah leitung mi khempeuh that hi. Noah panin ah khang ngana, khang gukna pawlah leitungah Babel tausang tungtawnin ah mi khempeuh kithehthang hi. Tua leh leitung tangthu pen bang pan kipan hiam cih leh Babel tausang kithehna panin ah leitung tangthu a vekin ah kipan hi. Ei Khristiante sutna ah Sente in ah leitung kum pen a billion banga ci uh. Russia Chinese ten a billion o zahzah ci uh hang Babel tausang kum hi lel hi. Tua hi in ah leitung tangthu khempeuh ah math tangthu taktak zong hi thei, zong hi lo thei. A kigelh tawm, a kiphuak tawm zong hi thei. Bangte om hiam cih leh leitungah minthang mahmah Hammurabi Code cih om hi. Tua hun laitakin ah Nimrod minthang mahmah ngei hi. Egypt minthang mahmah ngei hi. Syria te minthang mahmah ngei hi. Canaan minthang mahmah ngei hi. India nangawn zong minthang mahmah ngei hi. Hinduism tangthu i kan tak ciangin ah Hinduism a kipat kitel lo hi ci. A tangthu pen Nimrod te hun lai a Babylon hun lai tawh kibang ahi ve. A tangthu paidan zia. Gentehna in ah Hindu te bang pasian tampi a neih zenzen uh hanga, amau Brahma, Vishnu, Shiva, tua pasian tampi a biak sung pana a lian zaw deuh thum bia uh ahi ve. Tua pen khapi tungah kimu in, ni tungah kimu in, omkhawm in cih dan a myth om gai hi. Ancient Babylon te biakna zong tua bangmah hi. Ka gen nopna bang ci hong gen ning ka hiam cih leh Pasian khat sangin a tamzaw biakna pen mihingte sungah bang hun in a hong kithehthang hiam cih leh Babel hun panin ah Pasian khat sangin tamzaw biakpiakna hong kipan a, Abraham hun ciang amah bekin ah Pasian khat hong um hi. Moses hun ciangin ah Israel-te bek ci ni. Tua leh Pasian in ah Abraham, Isaac, Israel, David, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel kamsangte tungah keimah in ah a nungta Pasian khat bek ka hi hi. Kei sim loh suangpi dang om lo hi. Note lakah gensak un. Keimah in Pasian dang om lo a, kei khit ciang zong kuamah om lo hi. Khat bek ka thei kei hi. Isaiah Lai Siangtho a lian 43, 44, 45 te ah nasiatakin a gen hi. Pasian khat upna khauhto mahmah uh hi napi in, a kumpipa uh mihing bangin a incarnation hong pai tak ciangin ah sang lo uh a, bang hang a sang lo, Pasian khat a upna uh a khauh man hi. Jesu si kivui thokik vankah pawlpi in tu laitak om. Ahi zongin tu laitak a Judaism ten Pasian khat bek mah bia lai uh ei ve. Amau Jesu a sang thei lo bek hi. Modern Jewish scholars te YouTube ah type un, Trinity a sianpiahna tam mahmah hi. Trinity cih kammal Judaism te kikhopna sungah a kigen khak zenzen le amau blasphemy God a kingaihsun uh hi. Blasphemy God cih tak ciangin Pasian a samsia, Pasian kosia, Pasian min daisak zah khop ah amau ngaihsun uh ahi ve vua. Ahi hang tu laitak amau a mit uh vang nai lo hi. A van hun uh om ding a, a sawt lo in ah hong tung ding hi. Ka gen nop in bang om hiam cih leh Pasian in ah oral tradition bek hi leh hoih lo, oral tradition a khiatna bang hiam cih leh nu le pate in ah tate tungah hilhsuk, hilhsuksuk, hilhsuksuk, tua pen oral tradition kici hi. Ahi zong tua panin ah Pasian in ah lai tawh ciamtehsak in ah, tu lai, lai tawh a ciamtehsak pen Israel mite tuni dongin ah a kem dingin ah Topa'n thupha pia hi. Khristian hong om to tak ciang tua Khristian sawltakte in ah Pasian khat hihna mah kengto in ah tua Pasian khat pen Jesu ahi hi, eite Messiah ahi hi, eite kumpipa hi cih hong kengto in ah leitung bup ah tua lungdamna thubucing tangko in ah Pasian khat a min Jesu ahihna Israel nungzuipite tung panin ah a ban a ban tuni dongin ah a kizomto thei suak dingin ah Topa'n na sem lai hi. Taito suak zal ning in ah BC 1000 kim tak ciang ah Romulus a kici Rome minthan mahmah hong kipan pianpian ta hi. Kumpi taktak hi nai lo. Roman Empire om nai lo maw. Lai Siangtho pualam teng gen pak ning in ah. Tua tak ciangin ah BC 500 kim, 550 kim tak ciangin ah Confucius a kici Sente kisak theihpih mahmah, Jesu zah a a ngaihsut ama thugente thupisak mahmah, tuate hong khangkhia in ah Gautama Buddha-te hong khangkhia in ah Greek philosophers Plato, Aristotle, Socrates cihte hong khangkhia hi. Tua pen BC 500 kim, 400 kim, 300 kim hun lai thu ahi hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh leitungah pilna sang semsem in Khristian ahih leh bawlsiatna kigak semsem in leitung pilna ahi zongin leitung biaknate in a dep pen khiam tuan lo hi. Abraham hun laitakin ah amah bekin ah thuman thutak umin leitung in dep mahmah a, a yang Pasian thuman thutak pen ki-imcip zo tuan lo in ah a om mah bang kek in ah sawltakte hun ciang bawlsiatna nasia takin khatna om hi. A nihna leitung philosophy ten nakpi takin ah hong nuaisuk in ah hong om hi. Sawltakte sisak ni, a vekin sita cin ni tun. AD 100 kim a sawltak teng khempeuh sita. Sawltakte a sih man zong upna tampi tak a tuamtuam om ta hi ve maw. Judah Christian ten ei Gentile Christian te hong it taktak zo lo ve pawlkhat ten. Hong ngai taktak zo lo. Tua leh Mate, Marku, Luka, Johan, sawltak Paul te laigilhte lah pawlpi mi khempeuh tungah a vekah a kimah om nai lo. Om nai lo tak cianga AD 100 paninah 300 kikal ciang cini a tomin gen to pak leng. Pastor ten thu nei mahmah. Lai lam tawh kisai nasem te bekinah gospel tangko thei ahih maninah lai lam pilna a neiten kumpite tungah laikhakin Christian zong nakpi takinah na gum uh inah nasepna, sawltakte Pawlte hun lai sanginah lai lam tawh nasepna hong tangzai semsem cini. A langkhat paninah Africa gam paninah mivomte khat hong khangkhia hi. Africa gam pana hong khangkhia pa pen kua hiam cileh Tertullian hinah. Tertullian inah Justin te i laigilhte ci ahi zong a masa Christian te laigilhte hong sim hong sim inah amah pen pastor hi lo, bishop zong hi lo inah, laihilh sia khat hi, lai siam mahmah, Latin siam mahmah mi khat hinah. Hih kumpite in hih zahtakah hong bawlsiat, Christian te a kibawlsiatna pen nam tampi sung pan mihingsa ne hi cia hong kimawhsak ahi ve, hong kitai ahi, ahi lo lo hong kitai ahi cia maw. Gentehna nekkhawm i nek tak ciangah hih in ka sa ahi hi, hih in ka si ahi hi cia siampite in phuisam pen a galzak i mawhna hong zongten, aw Christian ten mihingsa ne hi, mihingsi dawn hi ci a khawng ahi zong a tuamtuama hong kimawhsak. In laipilte, lai lam a siamte in amau hoih takin a defense bawl inah. Tua le hi Tertullian inah, dena Plato te, Aristotle te i philosophy tawh Christian sungah bangmah ahi zongin ahi Greek te inah, Rome te inah hih zah donga Christian hong bawlsiat pen Amau i ngeina tawh Jesu ki-um thei ding hi ve aw, cih lungsim hong neikhia hi. A dangten zong nei in cin, Tertullian gen phot ni in ah. Tua leh Tertullian hih hong ngaihsun hi. A kipat cilin Pasian khat bek om hi. Tua Pasian khat bek a om Pasian in ah nate ka piangsak ding hi ci ngaihsutna a lungsim sungah ngaihsutna nei hi ci, tua pen logos ahi hi. Thu hong piangkhia in, tua a ngaihsutna ama sung pan hong piankhiat ni a kipan tua Pasian pen Pa hong suak in, Pa Pasian hong suak in, a ngaihsutna logos pen Tapa Pasian hong suak hi ci hi. Tertullian in. Tua leh logos in ah, Tapa Pasian in ah leitung na khempeuh bawl ding teng bawl, a bawlsate a ompih dingin ah Kha kisam hi ci-in ah Pa Pasian le Tapa Pasian sung panin ah Kha hong pusuak hi ci hi. Tertullian gen ahi maw? Kei phuahtawm hi lo, church history sungah hoihtakin ah a lunglutten na sim un. Tua leh aman subordination ci-in, Pa sangin ah Tapa lianzaw lo, Tapa sangin ah Kha Siangtho lianzaw lo. Subordination. Tapa pen Pa tungah Pa thuneihna kinga hi ci-in gen in ah, a ngah hih pa gen dan pen a lamdang mahmah khat hong om e. Una substantia ci-in, substance khat nei ding ci-in, Pasian khat bek hi-in, amah a um thei lote in bel Pasian thum a gen hi mawk lo na hi hiam a cih tak ciangin ah, Pasian thum a gen ka hi kei hi. Pasian khat bek mah hi-in ah, a tua Pasian khat bek sung pan thum hong pusuak hi ci hi. Tua laitaka Roma bishop a sem Victor a kici, tua laitaka Pope i generation a ensuk lehang, Rome a bishop a sem Victor tawh nakpi takin ah Tertullian kido in ah upna man lo Christian sungah nong hilh ci-in ah nakpi takin ah Victor in ah thah le mat dingin ah zon cih takin zong hi. Tua leh Tertullian bang gen leuleu hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah leitung pen a bei hun om ding hi, a tawp hun om ding hi ci hi ve. Pasian na khempeuh haltum ta ding, a veka bawlpha ta ding. Tua ni tak ciangin ah Trinity ci, Trinity kammal hong zangkhia masa penpen Tertullian hi-in ah Latin pau hi. Lai Siangtho sungah Trinity cih kammal om lo maw? Pawlkhatte in rapture cih zong om kei, mission cih zong om kei ci. Rapture om e. Latin Lai Siangtho sungah om. Latin Lai Siangtho sungah Trinity cih om lo. Tertullian in ah Trinity bangci hilhcian hiam cih leh, ni tawp ni tak ciangin ah Pasian le a bawlsa nate kikalah zawhna a om hunah, tua Trinity khempeuh, Pa Pasian ahi zongin, Tapa Pasian ahi zongin, Kha Siangtho Pasian pen Pasian khat sungah hong kilehkik dingin ah Trinity cih pen om nawn lo ding hi ci hi ve. Tertullian in. Bang hang hiam cih leh, Trinity in a kipat hun om in, a bei hun zong om ding hi ci hi. Tertullian in ah. Hih ci gen to suak lehang, Rome kumpipa Christian hong suah tak ciangin ah, Constantine, tua hun laitakin ah Roman Empire pen nisuahna lam le nitumna lam minthang mahmah in, nisuahna lamah Constantinople ci-in ah, tu laitakah Turkey te khuapi, tua tengah ama min tapsak in ah, Constantinople ci. Hih Constantine kumpipa, Rome kumpipa Christian hong suah ciang, ama Christian suah dan bel gen man kei ning sawt in ah, ama upmawh sangin ah Christian sungah updan sandan kibang lo sa lua mahmah in, council sam hi. Ecumenical Council cih sagih vei kumpite thuneihna ngiat tawh a kisam, Nicene Council 325 kibawl in ah, Constantinople Council 381, Ephesus Council ci-in 431, Chalcedon Council ci-in AD 451, Constantinople Council a nih veina 553, Constantinople Council a thum veina 680, Nicene Council a nih veina 787 hih teng khempeuh i a thukhensatnate uh i ngaihsut ciang lamdang peuhmah hi. Khristiante up dingin zong a lamdang mahmah pawlkhat om hi. Tuate sung panin ah Nicene Council AD 325 kumin ah kumpipa in ah Khristian sung a tun tak ciangin ah a upmawh sangin buaihuai sa zaw in ah nitumna lam pan ahi zongin, nisuahna lam pan ahi zongin ah bishopte, galkapte sam hi. Council sam hi. Amau debate pi pen Athanasius le Arius hi in ah, a debate pi uh bel Trinity vai hi kei in, Jesu pen mihing zaza ahi takpi hiam, Pasian zaza tak ahi takpi hiam cih, tua vai debate kim lai pen bang hong khenkhia hiam cih leh a khensatna vuah naupang tui sawp ding, naupang tui phum ding, AD 325 pan hong khensat uh hi. A nihna ah Tertullian Trinity pen man kei in ah cih, Tertullian Trinity condemn, mawhsakna hong khensat mikmek uh hi. Nicene Council ah na zang ei ta maw, lamdang mahmah hi. Bangci banga hong mawhsak uh hiam cih leh, Trinity pen a kipat hun cih bang om kei, a kipat cil in ah Trinity om khin hi. Subordination, a lianzaw, a neuzaw cih bang om kei. A vek un ah a hihna uh kikim hi. Pa Pasian pen Tapa Pasian hi loin, Tapa Pasian pen Kha Siangtho Pasian hi loin ah, hihna tuam tek nei uh a, ahi zongin ah Pasian khat ahihna bei tuan lo hi, ci-in ah hong khensat uh hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh, tu laitak Zomi Khristian sungah Trinity a umte sung pan thu i gengen, i gengen tak ciangin ah, Tertullian Trinity dana gengen in, a hanga i up ding taktak ciang up haksa kisa hi. Ka gen khelh kei leh, Sia Pau, Sia Cin Sian Pau, Reverend Doctor Cin Sian Pau min hong gen ning in ah, YouTube ah khah hi in ah, a mimal ah ka gen siat nopna hi lo maw. Malaysia khatvei a hilhcianna pen deihtak ka ngaih leh hi sa peuhmah bilbil kai ve. Sia Pau in ah deihtaka Trinity hong sianpiah pen Tertullian tawh kibang linlian e. Ai a tu laitaka Orthodox Trinity te tawh kibang lo. Ka gen nopna bang mi hiam cih leh, Nicene Council ah Trinity vai buaina hanga Council kisam ahih loh hang, Trinity vai a khensatna vong pai in ah, a kik Council, Constantinople Council 381 tak ciangin ah, Trinity vai tawh kisai Council khempeuh hong man in ah, tua zawh a kipan Trinity vai Christian sungah buaina om nawn lo dingin ah nasia takin ah hanciam uh hi. Hih cin gen to suak ni ci leng, 1893 kum in ah Chicago ah September 11 pan 13 kikal ah nasia takin ah leitung a biakna lian khempeuh hong kikaikhawm uh in ah kipawlna lianpi hong nei uh hi. Kipawlna lianpi nen tua pen hih ci gen ni ci leng, World Christian, sorry, World Religion Council, leitung a biakna a nei khempeuh kipawlna ci-in ah hong hihkhia uh hi. A cil lai-in bel thupi a sa zong om, thupi a sa lo zong om. Ahi zongin ah 1948 Second World War sungin ah Amsterdam ah, Netherlands ah World Christian Council, WCC cih nasia takin ah hong dingkhia uh hi. Tua hong dinkhiat tak ciangin ah WCC article number khatna, WCC member i lut theihna dingin ah article number khatna bang hiam cih leh Trinity um mi, Trinity upna a pom mi hi ding hi ci hi. Kipawlna thupi tak ei mate, zahtak bang. Ahih leh WCC, WRC, World Religion Council ah WCC pen member khat hi-in ah, Hinduism te member khat hi-in ah, biakna lian pipite member in ah om to hi. Ute naute aw, hih ka ngaihsut tak ciangin ah tu-in ah pawlpi tampi tak om hi hang. I pawlpi minte a tuamtuam zong hi kha mah ding hi. Ahi zongin ei Khristian sungah upna nampi nih in pai ding ka ngaihsun hi, tuni tak i thulu tawh kisai in ah. Tua pen bang hi ding? Trinity um zaw na hiam? Oneness um zaw na hi hiam? Ci hi ding hi. Tua ahih manin ah i pawlpi min ah RCA hi kei phial zongin ah, i pawlpi min ah pawlpi min i nei kei phial zongin, i Khristian upna khempeuh sanggam pawlpi RC te khut sungah kum 1000 val tham om in ah, bangzah bangzah RC i gen sia phial zongin ah, Trinity a um khempeuh pen sanggam RC te tawh vantung gam a tun leh zong a tunna kibang ding, a tun kei leh zong a tun lohna kibang ding. Bang hang hiam cih leh hun masa penpen a ka gen mah bangin Pasian khat upna, Trinity upna up lohna, gupkhiatna tawh kisai maw kisai lo, kinaksai lua hi. Augustine of Hippo a kici systematic theologian a minthang mahmah khat bang ci gen hiam cih leh, Trinity na hilhcian sawm a leh na nuntakna na bei lawh ding a, Trinity na langpan sawm leh na kha na sih lawh ding hi, ci ngeu hi. A umten tua zah takah um hi. Up mah ding ahi hi. Vantung gam i tun theihna dingin ah, nambat khatna, article nambat khatna ah, Israel mite aw, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Tua na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na hihna khempeuh tawh na it ding hi. Tua thu bek na gengen ding hi. A kicipa pen leitungah hong paisukin, a min Jesu hi a, nang le kei hong tanin ah, i mawhna pan hong tanin, a sawt loin nang le kei a mi siangthote la dingah hong pai ding ahih manin ah, gupkhiatna khat nih thum in ah a thu gen ding hi leng, article nambat khatna pen Pasian khat hi a, a min Jesu ahi hi. Jesu a sih ma-in ah a sanggamte nial hi. A innkuanpihte nial hi. A khuapihte nial hi, sang zo lo mah hi. Ahi zongin vangliatna tawh thawhkik khit tak ciangin ah, Kha Siangtho hong kibuak khit tak ciangin ah, Jesu a dingin ah a hangsan penpen kua hiam cih leh a sanggamte Judah-te hi, James-te hi. Kei pen Jesu sila ka hi hi. Nidang a sanggam ding zong a deih lo ahi ve maw? A daipih ngam lo ahi ve. Jesu pen i sanggampa bek na hi kei mawk ei. Vantung Pasian na hi ei. Aw vantung tuuno na hi ei. I Messiah hi, i honpa, i gumpa hi. Yahweh hi ci a tel tak ciangin ah sanggampa cih ding tawh kilawm nawn kei in, ama sila ka suak ding hi. The servant of the Lord Jesus Christ in ah James a lian 1 a neu 1-na gelh ngeu lian hi. Tua masiah Khazih sila ka hi ci a gelh kuamah om nai lo hi, ute naute. Jesu na honpa ding sang bek tham lo in ah, Pasian khat bek om a, tua pen amah bek ahi. A sawt lo in ah vanmangpa kikona tawh pengkul hong ging ding a, amah a um mite, ama min a nei mite man hong la to ding a, tua ni tak ciangin ah lakto a i om theihna dingin ah Pasian khat bek om hi. A min Jesu hi a, leitung pilnate in, leitung siamna tuamtuamte in, leitung na tuamtuamte in hong dep phial mah ta se leh, na upna hih pen Israel-te upna ding hi zenzen nawn lo hi. Amau bek upna ding lo hi. Pawlpi khat piak ding hi zenzen lo hi. Jesu Khazih a um mi khempeuhte a dingin ah, ute naute, Trinity in lam hong pialpih hi. Lam man, Pasian khat bek ahi Jesu kiangah a ciah kim thei ding Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Thungetna nei ning. Halleluiah, amen. Topa, na bawlsa mihingte gina loin, mawhna tawh kidimin, khelhna tawh kidimin, ahi zongin nong nusia ngei kei a, Topa aw. Lamet pen ka om laitakun Topa nangman lametna nong guan a, dam loin ka om laitakun damna nong guan a, ko le ko kikhoi thei lo, ka khut un zong kiban zo lo, ka mit un zong ka kimuh loh laitakun zong na mit nauta bangin nong kem hi cih na Lai Siangtho ka muh ciang ka kha uh muang mahmah hi Topa. Halleluiah, Topa Pasian, nangmah thuman thutak a tangko ding mi hangsansak semsem inla, leitung khempeuh ah vak kawikawi a, nangma gupkhiatna a tangko dingin na tate pulakna khempeuhte thupha hong piaksak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen.